A sada, moda. Može. I tako smo, dragi gledalci, stigli i do mode. Znači, dva nova lica su sa nama, na zadovoljstvo i raspoloženje mladih dama. Mladi manekeni Andrija Laković i Stefan Kaluđerović. Andrija iz Podgorice, Stefan iz Perasta. Oni će nam pomoći u ovom modnom prilogu, čisto kroz svoje neke biografije, naravno, i u budućnosti mojih emisija sarađivat ćemo sa njima u promociji nekih modnih brendova. Evo ovako, za početak, Andrija, dobrodošao u moju emisiju Blisko sa i kaži mi kad si počeo da se baviš manekenstvom. Dobrodošao i bolje vas našao. Pa što se tiče manekenstva, prije nekih godinu i po, dvije. Radio sam, to je bila prva revija Royal Fashion i upravo sam radio sa svojim prvim gostom Markom Ukutićem i eto tako sam i počeo, ali evo vidjet ćemo za budućnost. Treba istaći da si ti, osim što si maneken, i uspješan fotomodel, znači, s obzirom da su to odvojena dva posla, sjajno se slikaš, odlično šetaš. Šta ti je draže, slikanje ili šetnja po pisti? Pa što znam, teško je odlučiti se. Jedno i drugo je isto lijepo. Lijepo je proći i to, ali eto. Fino. Molim te, Stefane, za tebe ista dva pitanja. Pa modelingom sam se počeo baviti prije tačno godinu dana, upravo sam s tobom imao prvo snimanje za Anthony Morato, Paradiso. Za budućnosti isto vidim sebe u ovom poslu jer volim taj posao i trudim se oko toga. Treniram stalno i tako. Pa fino. Andrije, s obzirom da pratiš naravno modni trend, koji je tvoj omiljeni brend? Pa vjerujete li da nešto nema neki posebni trend? Možemo na ti. Nema neki Emisija je posebni, blisko. nema neki posebni trend, eto, kupim to što mi se najviše svidi. Nije sad neka pristalica nešto sad daj mi je li skupo, nije li to što mi sviđa, to što meni odgovara, to je kupim. Šta više voliš, privatno da nosiš, sportsku, elegantnu ili neku casual varijantu? Pa casual varijanta najviše, i sportska. Casual varijanta, a u automobilu manta. Molim te, Stefane, isto pitanje za tebe. Omiljeni brend. Omiljeni brend, teško pitanje, nemam neki posebni, ali kad bi izdvojio bi Anthony Morato i Sergio Tacchini, a u dnevno, obično casual. Upravo tako, eto, to nam je nešto zajedničko. Interesuje me omiljeni maneken i manekenka u Zori u poslu. Pa nema nešto, nisam pristalica, nema, baš nema. Pratiš modu, ali nemaš nikog određeno. Ti, Stefane? Pa kad bi izdvojio manekena brenda Dolce Gabbana David Gandhi, a što se tiče manekenki, izdvojio bi Adrianu Limu, jer to je model koji ima sve predispozicije za takav posao. Upravo tako. Naravno, Victoria's Secret, to se obavezno prati. Da li je Fashion TV jedan od tvojih omiljenih kanala? Pa jest, gledam ga često uveče, mi je upaljen u sobu i... Ne brani ti mala? Pa ne, ima povjerenje dosta u mene. S obzirom da ideš u manekene, to nije lako, ali nastavi tako. Dobro, imam povjerenje jedno drugo i ona se isto bavi tim poslom, kao i što znaš ko je u pitanju. Ne bih da je imenujem, možda bi se ona ljutila, ali eto, bit će prilika pa ćemo biti oboje gosti svoje emisije. Upravo tako, ja se naravno nadam. Stefane? Pa isto tako, imam djevojku, ne buni se što radim taj posao, isto ima povjerenja u meni. Ovim putem želim da je pozdravim. Predivna djevojka iz Srca Novog. Nema više ništa. Milena, ili tako? Milena isto. Milena u naručju mladog manekena, tako da eto. Svakako fino. Da li ti pratiš Fashion TV, te najnovije revije i trendove? Pa slabo, u zadnje vrijeme je slabo, pratio sam nekad, ali sad sam se zaljubio, tako da... Više je to nešto na internetu, je li tako, što se moraš informisati? Tako je, na YouTubeu i na Google, sve pratio. Da li se bavite nekim sportom profesionalno, znači da je to nešto baš određeno i izraženo, ili samo vodite računa o ishrani i trenirate rekreativno zbog ovog posla, jer je stvarno neminovno da se trenira? Pa ne bavim se ništa sa nešto specijalno, teretana, treninzi, redovni, ishrana, nije to samo zbog posla toga manekenstva i slikanja, nego zbog samoga sebe, zbog izgleda. Upravo tako.
prate te na ulici brojne klinke kad obučeš mokasinke, a inače ovo je jedna varijanta sa maturske večeri koju nam ti prezentuješ u malo izmijenjenom izdanju, s obzirom eto da si bio možda i najljepši u svojoj školi. Kako si se proveo tu noć, s obzirom da si, da kažem, bio primjer što se tiče oblačenja, jer svi se nešto oblače u odijela, mislim, malo mi je to neprirodno za momke od 18,5 godina, 19 da dolaze u odijelima, to mi je za neke ozbiljnije godine. Ti si došao ovako neki džins, opuštena neka varijanta, majica i tako, to predivno si izgledao, naravno što i većina iz tvoje škole rekla. Pa molim te, kako si proveo tu noć i ko ti je pomogao da se obučeš? Pa što tiče maturske večeri, ja što nisam neka pristalica toga, jedva su me nagovorili da pođem i rekla mi je cura kao ajde moraš pođi, to je ipak maturska noć, i tako sam pošao. Što tiče oblačenja, ja sam sam izabrao, nisam htio namjerno odijela jer svi pak ta odijela čude, kada na svadbi sahrane, ja nešto nisam taj tip za odijel, nešto mi ne stoji i odlučio sam, vidio si sam da neka oko opuštena varijanta. Nisam što puno ostao, neki sat i po i ostatak večeri sam proveo sa curom. Zaista lijepo, romantično i naravno simpatično. Stefane, kad će tebi matura? Ja tek za godinu dana, tek sam 3. razred srednje pomorske škole u Kotoru, tako da vidjet ćemo kako ću, isplanirat ću sve unaprijed i vidjet ćemo kako će biti. Znači u budućnosti ćeš da ploviš, da li ćeš nešto i da loviš? Ne znam baš da li ću plovit, a ni lovit. Planiram da se ženim. Pa, dobro, evo ekskluziva za moju emisiju. Naravno, nadamo se da tvojim roditeljima na oči neće pasti mrak kada si tako mlad spomenuo brak, ali dobro, ovo je naravno šaljivog tipa. Tvoja draga ne da nikom da te pipa, evo, tako da ja mogu ovako drugarski. Da li sebe vidite u narednih 10 godina u ovom poslu, da kažem, kao nešto od čega ćete da živite? Naravno, kada odete vani, ako Bog da, što se nadam, eto, nadam se da će i moja emisija pomoći u vašoj nekoj promociji. Pa sebe nešto i ne vidim u tome. U budućnosti imam nekih drugih planova, tako da ovo je sad eto čisto hobi. Inače, jedan divan hobi. Stefane? Pa ja sebe vidim u budućnosti u ovom poslu. Već sam dobio neke ponude u Beogradu u agencije, kao u agenciji Fox. Vidjet ćemo za buduće. Volio bi da mi to bude profesionalnost, jer volim taj posao. Da li koristite neku posebnu kozmetiku za njegu tijela i lica, da biste bili još više na meti cica? Pa ne, ni vene, te neke kremice i tako. Znači, svoje tijelo paziš, voliš da se maziš. Dobro. Isto upravo tako, Nivea, minerali iz mrtvog mora i tako. Da, dobro, izgledaš na mrtvo iz mrtvog mora. Šta slušate najviše od muzike, omiljeni pjevač, omiljena pjesma i naravno omiljeni stil muzike? Pa ima jedna tvoja dobra pjesma koju si izbacio nedavno, Prava žena, jer nju skoro najviše slušam, jer mislim da sam pronašao pravu sad. Vidjet ćemo, ja mislim da jesam, ali eto, o tom potom. Što tiče muzike, stila, pa zabavno najviše. Pjevač Nino Rašić i to je to, nema. Eto, Prava žena, nadamo se da si pronašao pravu i da ćeš na kraju biti u pravu. Ti, Stefane? Isto tako, Prava žena, mada više sada praktikujem slatku krizu jer sam zaljubljen. A omiljeni pjevač isto ti. Željko Joksimović, nemam nešto posebno. Pa dobro. Tako. Zanima me koje su vam omiljene vrste izlazaka, dnevni, noćni? Pa nešto ne izlazim puno. Eto, preko dana što sa curom pođem pa pijem piće ili neka ručak, večera, tako nešto, ali uopšte ne izlazim. Ne pamtim zadnji put kad sam izašao, bez za Novu godinu. Jedino kad su moje neke svirke. Da, upravo tako i ovdje u Priveu i to je to. Da, naravno. Prijevo je jedno predivno mjesto, inače trenutno se izdaje, tako da nadamo se da ćemo i u nekom novom izdanju imati prilike da budemo u ovom lijepom ambijentu. Stefane, izlasti dnevni ili noćni, u žici, čokoladni ili voćni? Pretežno dnevni sa curom i ako uveče izaćemo malo ugrad na piće, slabo izlazim i ja sam tako zadnji put izašao prije godinu dana, a voćni ili čokoladni, pa voćni.
Baš zbog tijela, zavim se. Ti Andrija, čokolade ili voće? Voće zdravije i... Pa dobro. Naravno, evo, pije se voda, prati se moda. Ako neko za Stefana pita, tu je i Cedevita, eto tako. Svakako smo sve u stihu iskombinovali. Kakvi su vaši planovi za ovo ljeto? Gdje ćete se kupati? Pa ne znam, evo još imam pregovora sa curom, da vidimo da li negdje idemo sa strane u inostranstvu ili ako ostanemo, to je najvjerojatnije Budva. Da, svakako se onda vidimo tamo i na mojim nastupima. Ti, Stefane? Moja destinacija Peras, Herceg-Novi Peras, ništa više. Da. Rijetko si znači u Budvi? Rijetko. Daleko mi je i... šta će ljepše od Perasta. Da, naravno. Perast je biser Jadrana i skoro da mu nema mana. Ako budemo pravili, a mislim da hoćemo ljetnju verziju emisije Blisko sa, naravno tu ćemo i uključiti moj nastup, neku svirku sa našim dragim kamermanima koji će biti im malo teže da snimaju Boris i Vladu jer će oko njih biti nešto atraktivno i mlado. Nemojte samo kamere da vam ispanu, ali dobro. Svakako ćete se pojaviti naravno i u tom nekom video izdanju. Može, dogovorit ćemo se za sve. Ti sa Milicom Vanilicom, a on sa Milenom isto bravom ženom. Jeste, sve u sklopu dogovora. Eto tako, sada će dragi gledalci imati priliku da vide kako će Stefan i Andrija da pokažu kako se to profesionalno šeta i eto neku casual varijantu koju oni vole privatno da nose. Blisko sa počinje već i bit će svega, mogu vam reći. Najbitnije teme su o muzici i modi. Ovaj sat vremena ima da vam godi. Završit ću priču standardno u rimi, raznovrsni gosti govorit će o intimi.